Di ma se ado urang Minang ko marantau. Ya kan? Ha. Ado nan manalepon ambo dari Melbourne, Australia. Bisa ka Australia, Buya? Kalau jo kapa tabang lai, tapi kok jalan ndak je. Kok indak Australia tu kan dakek tu nyo, Pak. Babateh jo Piaman caliak dapat dalam peta. Ah, di bawah Piaman tu soge ngan ka lauik caliak tu. Ah, tu Australia sudah tu. Ni, dakek jo Piaman. Jadi orang Minang ini, bapak-bapak, tu nyo ko ndak palalok di ateh oto. Nyo manjanguah se di jendela tu. Ah, siko rancak mambali sate. Urang Minang ndak palalok di ateh oto tu, Pak. Ya kan? Kalau ka karajo barek, nyo ndak amuah suruah urang. Ha. Iyolah, sipatnyo se takuruang nak di lua, taimpik nak di ateh, bajalan surang nak dahulu, bajalan baduo nak di tangah. Cubo anu, bara hebatnyo urang Minang. Bajalan baduo, baa lah mancari di tangah tu kan. Ha, tapi bisa adonyo. Ya.